coob dej tsis muaj dej thiab ces tau dej thiab tau nyuaj mus tsev na. Tau dej thiab thauj tus nyuj tom qab no coj mus txeev tus dej na yom. Tsis muaj no no kom pais na. Coob tas tas. Ib ob peb plaub tsib rau tus. Xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj ces niam thiab txiv nkawd muab ib tug nyuj coj los hu xwb ces peb cov me nyuam sawv daws tuaj ces peb tuaj nrog kuv niam nkawd hu plig na, tom tseem qaib hu plig na yom. Kuv tuaj lig lig ces kuv txiv nkawd peb hu tag kuv tas lawm na. Tom tuaj phais qaib tseem qaib xwb. Pom huab thiab los los nag tshauv no no kawg nkaus li na. No tab tom yog hnub xiab plaub ces kuv txiv nkawd tias xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj na ces nkawd muab ib tug nyuj coj los hu peb cov me nyuam plig los yog tub cov ntxhais plig na yom. Hu tag nrho cov tub cov ntxhais plig ces suav ntau ntau tus qaib li no na. Nej hlais ua tsi ab nplaum? Nej ua tsi na? Hu plig tab tom hlais yog pob tsawb no. Pob tsawb na, pob tsawb ua nqaij noj yom. Ua laj. Pem toj siab noj pob tsawb xwb na. Noj nqaij los cov noj pob tsawb ntxuag thiab. Noj nqaij cov noj pob tsawb ntxuag thiab. Hmoob Noom Hej no. Hmoob Noom Hej na. Zaub paj lawm, zaub paj, zaub paj lawv ua xyaw teb yeeb thaum ub na. Noj zaub thiab noj nqaij thiab noj pob tsawb ua ke ntawm. Zaub paj lawv coj los hau tsuag, hau tsuag xwb. Noj zaub paj thiab noj pob tsawb thiab noj nqaij nyuj nqaij npua ua ke ntawm na. No yom, thaum hnub xiab plaub ces lawv tuaj coob coob kawg li thiab, noj peb caug ces nyob ces nyob noj nqaij. Pob tsawb no coj los hlais na, hlais no. Cav tsis yoog nyab nkawd, cav yoog neeg, cav yoog nkauj, cav yoog. Cov pob tsawb cov no na, pob tsawb rau xyoo nqaij ne yom. No tus niam laus, tus niam laus tus huam nab, tus huam nab do na, huam nab do pob tsawb peb noj na. Ua es cas nej coob tag no kuv saj na los. Hau kua mloog tsis tau thiab. Tau, koj twb tsis tau qhov no ntej kiag. Nphoob rau, koj sib nphoob rau. Los kev npoo yog hom nws koj kev npoo cov, koj meb koj rau. Coj qhov no los niam. Nco tag nrho rau, npoo npoo kiag rau. Tiag mas do pas tas thaum, do pas tas thaum tsis tau do cov kua txob, cov kua txob rau. Kua txob tsawg os yom. Cov txhuv lauj. Kua txob tsawg. Peb niam ntxawm nkawd lub nkawd twb zos tsis laib mog, nkawd twb zos kuv lub. No cov ke na, cov nqaij hau, nqaij nyuj hau na yom. Tag kuv tsis pais hauj lwm lawm twb coj hau, kuv tsis tau thaij lawm, qhov hau nej saib. Tsam no ces twb hau siav siav mam los thaij na. No no heev li ces coob coob nte taws kiag no xwb. Teb chaws Noom Hej no no heev na, hauv no pos huab thiab, no kawg nkaus li. Ntawm no yog cov qaib hu plig na yom, cov qaib hu plig no muab coj los saib ko taw ces tsis paub hais tias cas muab npau ib phaj no yom, cov qe thiab cov qaib npau ib phaj ces yog thaum muab los saib ko taw ces saib ko taw cia li khawm cov qe cia li no na. Lub lo los lo, lub khawm los khawm, lub nyob hauv plab los cia li ntxig dua hauv plab lawm thiab tsis paub tias cov hau zoo li no thiab na yom. Twb xub hau cov qaib ua ib lauj kaub, hau cov qe ua ib lauj kaub, nyias hau nyias ib lauj kaub na yom. Ces mam li npo cov qaib ua ntej, ces cov qaib twb ho yuav txias mam li npo cov qe coj los tso rau, tab sis cov no ho yog los lo laib li no, kuj tsis tau pom dua ib zaug li thiab na. Ces cov niam cov txiv lawv kuj saib, lawv kuj sib tham hais tias yog ua li cas, kuj muab phib xuj los yog phib cas lab nas tawm cov qaib, ob cov qaib los yog ob lub qe no yom, hais tias ua cas nws ho mus sib lo laib los yog ho mus dai tau ua ke li no, tsis tau pom dua ib zaug na cov phooj ywg. Thawj thawj zaug uas zaum no nyuam qhuav pom thawj thawj zaug no xwb, kuj tsis paub tias yog vim li cas ho ua li no thiab ne yom. Khi tes rau cov peb tug me nyuam tag ces cov peb tug me nyuam ho khi rau niam thiab txiv nkawd na. Niam thiab tus txiv nkawd nyob tej no na yom. Txiv yuav tus no, ho kuv niam yuav tus sab tom no na. Nyob khov li, zeb ruaj li ruaj, kom nyob ntev npaum li tus dej na, lub kaus peb me tub me nyuam. Nyob tsis muaj mob nyob tsis muaj nkeeg, npaum lub kaus peb me tub me nyuam ntag.